Alors reputation ni kimwe mu bintu ugomba kubaka kuruta kubaka inzu. ni kimoja mu vitu wenye unapaswa kujenga zaidi ya kujenga nyumba. Kuko umuntu afise reputation nziza ashoboye kubaka amazu menshi kuruta uyafise uno munsi. Kwa sababu mtu mwenye na reputation nzuri anaweza kajenga manyumba mengi zaidi ya mwenye yuko nayo leo. Igituma rero ngomba kukwereka ko umwansi Sababu gani nataka nikuoneshe kama adui agerageza kwerekana ikibi wakoze. anahitaji Anafanya kibacho, anaonesha kibacho ulifanya agerageza kwerekana ikibi wakoze kugira ngo kigusambure. ili kikusambue. Ni iki? Murabona ko mu isi hari abantu bagwa mu byaha, murabizi? Unaona duniani kuna watu wanaanguka mzambi, mnajua? Ariko umupastori aguye mu byaha uvyumvira ku ma WhatsApp yose na ma Facebook yose na ma telefone yose. Lakini sasa pastor kianguka mzambi munabisikiliaga ku mitandao yote. Eske niwe wa mbere aguye mu cyaha? Sasa yendo wa kwanza anaanguka mzambi? Hapana. Ariko iyo reputation ni kigwanishwa shetani ashoboye gukoresha kugira ngo uyo muntu atakaze credibility. Lakini hiyo reputation ni silaha ya adui anatumikisha ili yule mtu apoteze credibility. Alors ahaniyo ngomba yuko mutahura. Hapa ndo pia nataka muelewe. Umwansi agerageza cyane. Adui anajitahidi sana. Yuko ikibi kimwe ukora kimenyekana kuruta ivyiza 600 wakoze. Kwa kuwa kibaya kimoja ufanye kijulikane zaidi ya mazuri 600 ulifanya. Nico gituma ndiko nigisha mwebwe. Ndio maana niko nafundisha nyinyi. Ngomba no kubasengera. Nataka niwaombee. Dusambure imwe mumbi ya faux reputation. Tubomoe pepo mbaya ya faux reputation. Ngomba yuko ndagufasha. Nataka nikusaidie. Ndaguprotege mu izina rya Yesu. Nikuprotege kwa jina la Yesu. Kugira ngumwansi. Ili adui nazo kwigera kuzanira reputation mbi mu buzima bwawe. Asikuleteage reputation mbaya maisha yako. Oh my God. Ndahezagiye ubuzima bwanyu. Nabariki maisha yenu. Narivuze ngo dusambure umwansi nabo ni inzira yo konona reputation yao. Nilisema tubomoe adui asione njia ya kuharibu reputation yako. In the name of Jesus. Izina rya Yesu. In the mighty name of Jesus. Izina ry'ubushobozi bwa Yesu. In the mighty name of Jesus. Izina ry'ubushobozi bwa Yesu. Kubijanye na reputation. Kuhusu reputation. Umwansi ahiga umuntu. Adui anatafuta mtu. Ahiga ishengero. Anatafuta kanisa. Ashobora guhiga n'igihugu gitakaze reputation. Anaweza akatafuta na nchi ipoteze reputation. So today we're going to pray for us. Uno musi turaza kwisengera. Turasa kusengera imiryango yacu. Tutaombea na familia zetu. Dusengera ishengero. Tuombee na kanisa. Dusengere n'igihugu. Tuombee na nchi. Reputation zigiye kuvugwa zizobe positive kugira ngo dushikire ibikurikira mu Islam. Reputation zinaenda kusemewa ziwage positive ili tufate vya kufuata kwa jina la Yesu. Ari ibintu bigiye kuba kubera ko iyi mwemu ya reputation ngomba kuyirekura mu gisagara, mu ntara, mu mazu yanyu, mu makartie yanyu. In the name of Jesus. Oh my God. Lebradia kadonza gosh. Lekanzuze kadoja. Amina. Amen. Amina. Umwasi rero aragerageza kugira ngo ayikoreshe mu kugucafuza. Adui sasa anajitahidi aitumikisha kwa kukuchafua. Umwasi agerageza kugusambura. Adui anajitahidi akusambue kugira ngo agufatire muri cyo kibi umuntu yokora. Ili akukamatie mwa hicho kibaya cha mtu anaweza kutumika. Ndasenze ngo Imana ikurinde kibi. Naomba sasa Mungu akulinde kibaya. Ndasenze ngo Imana ikurinde kibi. Naomba Mungu akulinde kibaya. Ndasenze ngo Imana ikurinde kibi. Naomba Mungu akulinde kibaya. Abantu batandukanye barashobora gutwaza mada. Watu tofauti wanaweza kabebesha mamimba. Ava mariage. Mbele ya ndoa. Ariko umaze imisi avuga ubutumwa mu quartier agatwaza inda. Lakini mwenye anamaliza masiko na ubiri mu quartier akibebesha mimba. Ifoto ziwe zigendera kuri WhatsApp. Picha zake zote zinaja kwa WhatsApp. La difference. Itandukanye. Umwe aratwaye inda. Umoja anabeba mimba. Bashima Imana ngo baronse kibono. Wanashukuru Mungu wanapata mtoto. Undi aratwaje inda. Mwingine anabebesha mimba. Bavuga ngo baba escrow twari twarababwiye. Wanasema wale wa escrow tulikuwa tuliwaambia. Iyi niyo party ngomba yuko mutahura. Hii ndio party nataka sasa muelewe. Umwansi abagomba konona reputation. Adui anakuwa anahitaji kuharibu reputation. Igiye Petero yiyakanye Yesu. Wakati Petro alijikana Yesu. Yesu yarabizi. Yesu alikuwa anajua. Atamufashije kugarura reputation. Bila kumsaidia kurudisha reputation. Na numwe yari kwemera kuitwa Petero. Hakuna mwenye angekubali kuitwa Petro. Ndakwereke yamugaruriye reputation. Nikuonesha penye amemrudishia. Inyuma yuko Petero yamwihakanye gatatu. Nyuma Yesu kumjikana Petro kumjikana mara tatu. Yesu yabajije Petero inchuro gatatu. Yesu aliuliza Petro mara tatu. Urankunda? Unanipenda? Ubwa kabiri urankunda? Mara pili unanipenda? Ubwa gatatu urankunda? Mara ya tatu unanipenda? Kugira ngo ahanagure repetition mbi yakoresheje reputation nziza. Ili atoe reputation mbaya alitumikishaga reputation nzuri. Izo reputation mbi zirashobora kutuvako. Hizi reputation mbaya zinaweza kutoka. Ariko sikugwako nigiye turiko turagwiza ibintu bituma tugira reputation nziza. Lakini wanasitoka wakati tuko tunatuma vitu vinatuma tunakuwa na kugusengera ngo wakira amavuta yo
kugira ibintu vyiza bituma bibagira ibibi wakoze. Aya. Naenda kukuombea uwe na reputation na kuwa na vitu vizuri, natuma na sawa vitu vibaya ulifanya. Ngiye kugusengera. Naenda kuombea Imana igusuke kwa mafuta. Mungu akumimine kwa mafuta. Wisange wakoze ibintu vyiza. Ujikute ulifanya mambo mazuri. Bihanagura ibibi wakoze mu izina rya Yesu. Mabaya ulifanya kwa jina la Yesu. Reputation nari fise ubwa mbere. Reputation nilikuwa nayo. Nari umusani. Nari umunywa rumogi. Nilikuwa mfuta bangi. Nivyo bari banziko. Ariko maze gukizwa. Arama gukiza ingwara. Ababona ndiko ndakiza ingwara. Bakibagira ko ari jewe naririmbye Amida n'abakobwa bambaye ubusa. Wanasahau kama mimi ndo nimeimba Amida na wabinti wenye uko na vauchi. Una musi ngomba kugusengera. Leo nataka nikuombee. Kugira ngo reputation yawe shetani yateye. Ili reputation yako ya shetani piganisha. Imani kubakire reputation. Mungu akujengee reputation. Niba baza umukobwa wa mbere yitonda basange ni wewe. Akiuliza binti wa kwanza mtaratibu wakutane ni wewe. Niba baza umuntu yigenza neza kuruta abandi basange ni wewe. Bakiuliza mtu yuko na desturi nzuri wakutane ni wewe. My God. Bana yanje. My God. Bana yanje. Wigeze kuja kuri bata hariyo amatelefone meza na mabi. Kubatapu kuna masimu mazuri na mabaya. Ariko uwigeze kujayo akagura telefono nembi nao muroga niyo subira kuguraho telefone. Lakini mwenye aliwahi kwenda kuuza simu kubataka auza simu mbaya hata umuroge hawezi karudi yeko kuuza. Ni giki kimubujije? Kinini kilimkataza? Reputation par rapport y'umuntu yamukoreye ikintu kibi hajya. Reputation kutukana na mtu alimfanyia kitu kibaya pale. Inyifato ya mbere rero. Gisi utajikamata cha kwanza sasa. Gomba kugira ngo uve muri reputation. Unapaswa kufanya ili utoke muri reputation mbaya. Nuko inyuma yuko wewe uziko wahinduka. Ni kwa kuwa nyuma ya gisi unajua wewe kama ulibadilika. Ntukangwe n'ivyo abantu bavuga ku ruhande. Usishtuki na vitu wenye watu wanasema pembeni. Nimba bari bakwita nabi kera. Kwa kuwa walikuwa wanakuita vibaya zamani. Hama ukaba wahindutse. Alafu ulishabadilika. Tangura kwifata nguko we uvyumva. Anza kujikamata gisi wewe unajisikia. Hama ubandanye ugwiza ivyo we wumva. Alafu endelea unajaza wewe unajisikia. Bizohanagura bijya bariko bariyumva kuko ni kinyoma ni kiteba. Bitatoa vile vyote wewe unasikia kwa sababu uongo haukawii. Ni bande bavyumva bavuge ngo ndakumva prophet. Wanani wasikia waseme na kusikia prophet. Inyifato ya mbere. Gisi utajikamata wewe. Urirengagiza ivyo bakuvuga ko bibi. Unapuuzia wewe na kusema kwa vibaya. Ugatangura kugendera ubuzima bushasha wakiri. Unafikiri unaanza kutembelea maisha mpya ulipokea. Nari guhagarara imbere y'abantu. Ningeshimama mbele ya watu. Nzugumizwa nuko banyita Sugujei. Natetemekeshwa na gisi wananiita Sugujei. Sinari guhaguruka ngo niyite prophet Josh of Jesus. Singeshimama nijiite prophet wa Yesu. Ariko kubera ko nahagaze kico nabwiwe na Jehova. Lakini kwa sababu nilishimama kucheniliambiliwa na Jehova. Ariyo n'abantu bavyibagiye ivyo babisigiye ubucafu bwo mwisi kuko ndicari mugisha. Kuna na watu walivisahau hivyo waliachia uchafu wa duniani kwa sababu niko kiumbe kipya. Alo nimba uri cari mwegisha. Kwa kuwa sasa uko kiumbe kipya. Wigeze kuba cari mwe ca kera. Uliwahi kuwa kiumbe cha zamani. Igihe wari cari mwe ca kera. Wakati ulikuwa kiumbe cha kale. Wari ufise reputation mbi. Ulikuwa na reputation mbaya. Ndiko ndakwigisha ukuntu. Ndiko nakufundisha jinsi. Ugomba kuifata. Unapaswa kugira ngo ijya reputation mbi. Ile reputation igume muri kahise. Ibaki musiku za kale. Akuru kawe kaba kumunezero. Siku za sasa ziwe za furaha. Ugende muri kazoza kawe kibitangaza. Wende msiku mbele za mjiza. Nariko ndavuga ndiko ndakwigisha. Niko nasema niko nakufundisha. Uhagarare mu vyo wakiriye. Ushimame mu byo ulipokea. Akahise kibagiranwe. Siku zako za kale zisaulike. Akubu kaba kumunezero. Siku za sasa ziwe za furaha. Akazoza kaba kibitangaza mu izina rya Yesu. Siku za mbele ziwe za muujiza kwa jina la Yesu. Gukizwa. Kwa sababu kuokoka. Gukizwa. C'est le passé oublié. Na kahise kibagirwa. Le passé oublié. Kahise kibagirwa. Le présent heureux. Le futur merveilleux. Oh my God. Le passé oublié. Le présent heureux. Le futur merveilleux. Umbwirira shetani amakuru yaragufiseko ayandike mu bitwi vyiwe wewe warayibagiye in the mighty name of Jesus. Mwambie shetani habari alikuwa nazo kwako aziandike mu kichwa chake wewe ushazisabu kwa jina la Yesu. Iyo umuntu atibabariye muri reputation. Wakati mtu hajisamee mu reputation. Ushoboye kumuha valeur akiyima valeur. Unaweza kumpatia valeur yeye anajima valeur. Ukamubwira ngo bana urasiku ushoboye gukorera Imana. Unamwambia unajua kama unaweza kutumikia Mungu. Jewe. Anacheka mimi. Jewe quartier banzina. Mimi mkartie unanjua vibaya. Iyo ni kinyoma. Huyo ni uongo. Nariko ndakwigisha ntusubire gucreate izindi reputation. Nilikuwa nakufundisha usiongeze kucreate reputation mbaya. Ariko ndiko ndagutahuza. Lakini niko nakuelewesha. Yuko akahise kabi karibagiranwe. Kwa siku za kale mbaya zimesaulika. Yasugujei yamepita. Yasugujei vyararenga. Yale ya zina yamepita. Yale ya bangi yamepita. Mimi ni kiumbe kipya. Kesho nitatenda makubwa pamoja na Bwana. Ejo nzokora ibikomeye n'Imana. In the name of Yesu. Maizo bradia adumza la bradia.
ndahezaga ubuzima bwawe mu izina nabariki ryayo. maisha yako kwa jina Hariyo la abantu Yesu. bariko baratabagwa. Kuna watu wako wanasaidiwa, In the secret ingine siri. ushobora kuba wakijijwe Unaweza kuwa umeokoka hama ugatembagara, alafu wowe unaanguka, ntibizogushikira. wewe havitakufikia. Shetani agumana iyo record. Shetani anafika anabakiana hiyo picha. Umugabo umwe Bwana umoja yarakijijwe, alikuwa anaokoka, akorera Imana biteye ubwoba, anatumikia Mungu vya kutisha, arakiza abagwayi, akaponya magonjwa, arirukana abadayimoni, akafukuza mapepo, akorera Imana biteye ubwoba. akatumikia Mungu mwa kiwango cha kutia Ni muri woga. Kongo. Ni Kongo. Amakuru iwe aramamara Habari yake yuko ikajaa ari duniani igikoresho yote. c'agaciro Kwa kuwa ni chombo cha thamani Imana ikoresha. Mungu mwenye Oh anatumikisha. my God. Abantu bakaza kuri we bagakira, Watu wanakuja kwake wanapona. igihe kanaka Wakati fulani aragwa, akaanguka, atangura kunywa akayoga, akaanza kunywa pombe, atangura gukora ibyaha. akaanza kufanya dhambi. Mwikartier Mkartier reputation irononekara. la reputation karibika. Ntibaba bagishoboye kuza ngo abasengere Hawakui tena, wanaweza kuja ile kuko bamaze waombe, kumenya ko yataye inzira. kwa sababu wanajua kama ishatupa Igihe urozi. kanaka Wakati fulani hava umuntu mu yindi quartier ya kure pakatoka mtu mwingine kartia mbali, yafashwe n'abadayimoni. alikamatiwa na mapepo. Ntiyarazi ko yatembagaye, Hakukuwa anajua kama huyo mtu alianguka. arazana uwo mugwayi, Akaleta huyo mgonjwa, baradodora odi, wakapiga hodi, arasohoka kubugurira, akatoka kuwafunguliwa amelewa. barabwira mtumishi w'Mungu, mtumishi w'Mungu, Baravuga mkozi w'Imana, mkozi dufashe w'Imana, dufashe. tusaidie, tusaidie. Aribaza Akajiuliza, ko banyise umukozi w'Imana, mbona wananiita mtumishi wa eske Mungu? baribaza ko ngikorera Imana? Wanazani kama ningali natumikia Mungu. Kubera iki banyise umukozi w'Imana? Sababu gani wananiita mtumishi wa Bashobora kuba Mungu? batazi ko naguwe, Wanaweza kuwa hawajui kama ariko nimeanguka, kuba baje kundondera, lakini sasa kwa kuwa walikuja reka nitafuta, ndabakorere. acha niwatumikie. Arajako Akawaambia rya Yesu, kwa jina la Yesu, wadayimoni sohoka. we pepo toka. Mwizina rya Kwa Yesu, jina la Yesu, wadayimoni we sohoka. pepo toka. Dayimoni iraduga, Pepo ikapanda, iramubwira, ikamwambia wewe weye, twari kumwe mu kabare, we tulikuwa pamoja mbaa, ni wowe uri kuranyirukana. ni wewe kunanifukuza. Reka ndakwereka inyifato. Acha nikuoneshe Ujya comportement. mugabo aravuga, Ule bwana akasema, twari kumwe mu kabare, tulikuwa pamoja mbaa, ariko si izina ryanje rikorera kwirukana. lakini sio jina langu liko Ye ni zina linakufukuza. ariko aragusohora. Mwenye jina yuko Sindagusohoye anakutoa. kubera ko ndi mboregwa, Sikutoe kwa sababu mimi ni ndagusohoye kubera ko ari mlevi. umutabazi. Nakutoa kwa Dayimoni sababu irakoma wewe ni induru msaidizi. irasohoka, dayimoni irakoma induru irasohoka. Pepo ikapiga fujo ikatoka. Ibanga rigufasha kuva muri reputation mbi Hii ya kusaidia kutoka ni ukwemeza shetani ko yakwibesheko. Nikukubalisha shetani kama Nitukora neza kubera ko turi beza, Hatufanye vizuri kwa sababu tukora kuna neza wazuri. kubera ko ari Imana nziza Tunafanya darize vizuri kwa sababu kuna Mungu mzuri. kabadoza padoja. Ivyo rero Hayo sasa. nivyo utegerezwa kwambara. Ndio unapaswa kuvaa. Urabona ko shetani kuri uwo mugabo Unaona sasa shetani kwa hiyo wana yononye reputation, aliharibu reputation. apana kubwiwe, Hapana kwa kugira ngo azibire abari gutabagwa nawe. ili aziwie wenye wangasaidiwa Ariko naye. ukuntu uyo mugabo yifashe, Lakini gisi huyo bwana yagaragaje yuko yahishuriwe. alionyesha kama alipata Kumbe ibi maono. byose byarabaye. Kumbe hiyo yote Ni ilikuwa. shetani yagomba yuko nafasha abantu. Ni shetani alitaka nisisaidie C'est watu. fini maintenant. Jara hetu. Wadayimoni we, We pepo si uwo we. mwari kumwe mu kabare ariko arakwirukana. Sio mwenye mliongea mlikuwa pamoja Uriko mkabala arakwirukana, kufuza. ni wa Kufuza. wundi yarangije igikorwa cyose Kalvari. Ni ule mwenye alimaliza kazi yote Kalvari. Listen this, Biblia ivuga ngo Biblia aya. inasema Mubaye burayo 13:8. Waebrania 13:8. Yesu Kristo Yesu Kristo uko yararejo Kisa alikuwa niko jana, amezi uno munsi ndio kisi iko kandi leo, niko azokwa na mari ndio kisi atabaki milele. naho jewe nohinduka, Hata kama mimi ego nibadilike, sizohinduka, ndio nawe sitabadilika. wohinduka, Hata kama wewe ubadilike, ego nuzohinduka, ndio utabadilika. ariko Yesu Kristo Lakini nahinduka. Yesu Kristo habadiliki. Je vais informer à Satan, Ndashaka kubwira Satani nukijijwe hauokoki kubera ko kwa wikijije, sababu ulijiponya. ukijijwe Unaokoka kubera ko kwa yagukijije, sababu alikukomboa. uwagukijije Mwenye alikukomboa ntiyavunitse amaboko, hakuvunjika uko mikono. yagukijije Yesu alikuponya. arashoboye kugukiza n'ubu. Anaweza kukuponya na leo. Ndashoboye kuvuga ngo Unaweza yeah, kusema ya maya kada badonza brahadegos. Ukijijwe kubera ko uri umwana mwiza, ukijijwe kubera ko ari Imana nziza, uko yararejo niko ameze uno munsi. Abakwita amazina mu ikartie babwire ngo muracerewe, icyo narindi kera sindi cyo uno munsi. nilikuwa zamani sio cha niko echo leo. Naramaze kugirwa umwana w'Imana,
mtoto wa naramaze Mungu. kugirwa umwana w'Imana. Nilishafanyikwa mtoto wa Abavyumva Mungu. bavuge ngo Wenye gatoza wanasikia gadoza. waseme zuka taraba Umuntu shekete. shetani amutakazisha reputation buhoro buhoro. Mtu shetani anampotezeshaga reputation taratibu Nico taratibu. gituma ndiko ndakwigisha zino formule kugira ngo ntagutakazishe na gato. Ndio maana niko nakufundisha zi formula ili asikupotezeshe reputation Icyambere hata umwasi kadogo. akora Cha kwanza adui cha anafanya atangura kukumvisha ko wananiwe. anaanza kusikilizisha kama umeshindwa. Imana yezagire umama imukorere igitangazo ciwe in the mighty name Mungu of abariki Jesus. huyo mama, mguse Amashyi kwa cyane kufanya ku Mana. muujiza wake kwa jina la Ni bande bavyumva bavuge ngo ndakumva prophet. Wanani wamesikia waseme na kusikia Eske prophet. ndiko ndivugana cyangwa ndiko mvugana n'umuntu? Niko najiongelesha wala niko naongea na mtu. I'm talking to some. Ari igitangaza Imana igomba kugukorera in your life and Kuna kiri so big. muujiza Mungu anataka kufanyia kwa maisha yako. Nafashe umwanya nikausha. Nilikamata muda najikausha Ariko najikausha, lakini ukwizera ananiambia kwawe ni kunini kuamini kwako ni yuko ari kukubwa. ikintu kitagiteba ahubwo kigiye kuba Kwa vuba. kuwa kuna kitu chenye haitaka wingi Amyenda kinakuja kubwire kuwa ngo wizeye mapema. vyo Ananiambia nikwambie kuko bigiye kuba vuba mu izina. Vinaanza kutokea mapema kwa jina la Nariko Yesu. ndavugana n'umuvuge ngo ndakumva prophet. Nilikuwa nasema na mtu aseme na kusikia prophet. Mama maganga ziya bandoza brahaya. Umwasi agutera buhoro buhoro Adui anakupiganisha kugira ngo akwemeze uko udashoboye. ili akukubalisha kama Umwemereye hawezi. icyambere Ukimkubalia cha kwanza acagutera n'icya kabiri. anafika na kupiganisha Umwemereye cha icya pili. kabiri Ukimkubalia cha acagutera pili, n'icya gatatu anafika na kupiganisha bigaca cha tatu. birangira. Binafika binakwisha. N'igihe mbw'ijoro Ni wakati usiku wiyumviriye gusambana unajiwazia kuzini. agaca akubwira Anafika na we kukwambia, waguye wewe ushaanguka. umwemereye Ukimkubalia uzosambana. kesho utazini. Ariko akubwiye ngo we waguye Lakini nakwambia ulianguka. mubwire ngo ego Mwambie ndio. umugororosi ashoboye gutembagara ibihe tangabondwi ariko agasubira kandi guhaguruka. Eko Ndio. umugororosi ashoboye kugwa ibihe tangabondwi Mtakatifu anaweza kaanguka ariko mara saba, agasubira agahaguruka. lakini anafika narudia na Wamboneye aho naguye shetani alinionea penye nimeangukia ariko ntiwabonye aho navyukiye lakini shetani. haukuona penye nimeangukia Waje shetani. kunyononera reputation Ulikia kuniharibia reputation. ari waje gutabara ubuzima bwanje ndamuzi izina. Anakuja kusaidia maisha Ari yangu na waje mtu wa gutabara jina. ubuzima bwanje ndamuzi izina. Kuna mwenye anakuja kusaidia Nacho maisha yangu na mtu wa bitwaye. jina. Haijalishi. Haijalishi mapito yako, Nacho vitwaye vya wachie. haijalishi waliyosema kwako, Nacho vitwaye vya wakuvukeku. usiangalie historia yako Nduya wa makuru ndugu, yawe. wewe songa mbele ya mashabra Tembele. kebaya kei Keba. leika magabo Mama. Zeba baba. Zia baba. bashobora kuba barakwisema maraya kera anakuwa walikuita malaya zamani, ariko uno munsi igomba kukugira umuvugishwa akomeye mu gisagara ca lakini Bujumbura. sasa leo nataka kufanya nabii mkubwa mu Bashobora nchi. kuba barakwisa umusuma kera Wanaweza kuwa wamekuita mwizi ariko agomba zamani, kugira umupastori akomeye mu izina rya lakini Yesu. nataka nikufanye pasta mkubwa kwa Bashobora jina kuba la Yesu. barakwisa imborerwa kera Wanaweza kuwa walikuita mlevi zamani, ariko none ugiye kuborerwa mpemu yera. Lakini unaenda Yeba kulewa yaba. mtakatifu. None ugiye kuborerwa mpemu Unaenda yera. kulewa Roho None Mtakatifu. ugiye kuborerwa mpemu yera. Unaenda kulewa Roho Waambie Mtakatifu. Babwire ya kale yamepita, ibya kera naishi byaraheze, mapya, ubuva muri ya bishasha mbele ni miujiza kwa ibitangaza jina. izina. Am I talking? Ndacyariko ndavugana n'umuntu. Ningali naongea na Mama, mtu. na muntu n'umwe adafise aho yavuye. Hakuna mtu mwenye hana penye ametoka. Ego. Ndio. Ariko ndaza aho ndiko ndaja. Lakini najua penye Ndaza aho ndiko ndaja. Najua penye Ndaza aho ndiko ndaja. Najua penye Ndaza aho ndiko ndaja. Najua penye niko Kuko naenda. narafashe urugendo. Kwa sababu nilikamata Uwo turi safari. kumwe n'umwizigirwa. Mwenye tuko pamoja Nawe na jewe wakutumania. notakaza ubwizigirwa. Hata kama mimi ni Uwo turi kumwe n'umwizigirwa. Mwenye tuko pamoja ni wakutumania. Izina jiwe ni. Jina lake ni Yesu. Izina jiwe ni. Jina lake ni Yesu. Izina jiwe Jina ni. lake ni Yesu. Barashobora kuba baranditse ahantu Baraza kuwa baliandika bavuga ngo pasi. atacumaze. Wanasema kama hauna samani. Ndakunda iyo dukijijwe. Napenda wakati tunaokoka. Umukozi w'Imana arakubwira, Mtumishi wa Mungu anakuambia, hanagura izina ryanje vuta jina langu mu gitabo cy'urupfu, mu gitabo cha kifo, mu gitabo cy'amareputation mabi, mu gitabo cha mu gitabo cyo kumaramara, mu gitabo cha kuko kusalimika. reputation mbi nico kimwe n'urupfu. Kwa sababu reputation mbaya ndo mama Uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Uandike mu gitabo Ari cha igitabo uzima. gishasha wanditswemo. Kuna kitabu kipya ulioandikwa emo. Ari igitabo gishasha Kuna wanditsemo. kitabu kipya uliandikwa Nico emo. gituma abaguharuriye iminsi Ndio maana wenye walikuhesabilia masiku bivanye n'ivyo wagendeyemo. kutokana na wenye ulitembelea emo. Ndagutangarije ko uzobabatiza, Nakutangazia uzobabatiza, kama will baptize them.
You'll baptize them. uzobabatiza Uzobabatiza. utawabatiza Uzobabatiza mu mazi menshi. utawabatiza mu maji mengi Uzobabatiza mu mazi menshi. utawabatiza mu maji Abakubwiye mengi ko watakaye. wenye walijua kama Abakubwiye ngo ulipotea wenye murahangayika mu mashengero, ni wewe uzobakuramo abadayimoni. ni In the wewe mighty utawatoa name. mapepo. Am I talking to someone? Ndashaka kuvugana n'umuntu Ndiko ndavugana n'umuntu anyumva. niko naongea na mwenye Ndiko ndavugana ananisikia n'umuntu anyumva. niko naongea na mwenye Imana ananisikia iri kwirubaka reputation yawe. Mungu atuwe reputation Imana iri kwirubaka reputation Mungu yawe. iko anajenga reputation Nacho yako. bitwaye. Haijalishi Nacho bitwaye. Haijalishi. Ivyo wakoze muri kahise. Yenye ulifanya msiku Lo za Dieu nyuma. d'Abraham. Imani ya Abrahamu Ni reparateur. Ni reparateur. Ni reparateur. Ni Ni reparateur. Ni reparateur. reparateur. Ndatuye yuko Imana igiye kukurepara. Lakini kwa kuwa Mungu anaenda kurepare Lo Dieu d'Abraham. Imani ya Abrahamu Ni restaurateur. Ni restaurateur. Igihe biju yari kwashinga inaye. Wakati bisho kwa na Ari abantu bavuga ngo arasara. kuna watu walikuwa sema Ivyo bintu yobivuga. Hivyo vitu wanaweza Ariko Imana irarepara. Lakini Mungu Muri ca akarepare. gisagara Mwa yule Shetani mji. yagomba kwamara Shetani amariramo. kwataka Nico azalishe ca gisagara hemo. Dole Imana mji. yamukoreyemo urubanza. Mungu alimfanyia Ndatuye harusi. yuko Imana igiye Lakini kukurestora. kwa kuwa Mungu anaenda kurestore Ndatuye yuko Imana igiye Lakini kukurestora. kwa kuwa Mungu anaenda kurestore Ndazi ko Imana ikora neza vrema. Tena najua kama Mungu anafanya Igihe vizuri. yagize restauration kuri patience. Wakati alifanya restauration kwa patience. Wa mwana babona uko Ule atachamaze. mtoto waliona kama ana Niwe thamani. basigaye bita umwana w'agaciro kuruta abandi. Ndio anakuwa anaita mtoto wa thamani Imana zaidi ya yanje wengine. igiye kukurestora. Mungu wangu anaenda kurestore. Imana yanje igiye kukurestora. Mungu wangu anaenda kurestore. Imana yanje igiye kukurestora. Mungu wangu anaenda Aha, kurestore. ndi nyene. Pale pale. Bavuze ko atacumaze. Walisemaga kama hauna Bagiye thamani. kukwita uw'agaciro. Wanaenda Aya. kuita wa thamani wa thamani. Listen this. Umbiliziki, umbiliziki. Agaciro. Thamani. Agaciro. Thamani. Ndakavuge. Agaciro. Samani. Ndakavuge. Niseme. Agaciro. Samani. Agaciro. Samani. Ni nyene ibintu Ni akipangira. mwenye mbitu anajipangia. Uyu mushwara wanje Hii mshwaro yangu mu isoko ushobora kugugugwa 2000. sokoni naweza kuinunuliwa Ariko nshoboye kuwuha agaciro lakini naweza nikaipatia samani kubera ko ari genda kwa ukoresha. sababu mimi ndo Ndavuga naitumikisha. ngo uwushaka azane 2 million. Nafika sema mwenye nataka hiyo mshwaro Uri afanye ku ruhande aje yoshavura. mwenye kwa pembeni Ubu anataka ni ubusuma, unakuwa kwa umushwara wa mwizi, Emilio. mshwaro wa Emilio Nacho bitwaye. haijalishi Ni jewe natanze ni agaciro. mimi nilitoa samani Kuchi wanje. kuvyangu Iracari wa mushwara nyene. ingali ile mshwaro Urachasa kwa kundi nyene. ingali nafanana vile Ariko vile. jewe nyeneo Lakini mimi nahisemo mwenye nayo, kuwa agaciro. nilichagua Uko kuipatia niko Imana samani. ifata. Hivyo ndio Mungu anakamata. Igafata umuntu guca. Anakamata mtu. Aracari wa undi nyene. Angali ule ule. Arachasa kwa kundi Angali nyene. anafanana vile Ariko Imana vile. ihisemo kumuha agaciro Lakini parce que Mungu c'est le tien. anachagua kumpatia samani, hiyo ndiyo maana. Ndacavugana n'umuntu. Ningali naongea. Wa mukobwa we. We binti. Imana igiye kuguha agaciro. C'est le Dieu qui te donne un Mungu prix. anaenda kupatia samani, ni imani kwa agaciro. Esther. Esther yaregwa n'umunyazamu. Alikuwa analelewa na zamu. Yaregwa n'umuzamu. Alikuwa analelewa na zamu. Ariko Imana imuha agaciro Lakini Mungu akampatia kuruta samani. abana b'abaminisitiri. Zaidi ya watoto wa Arongorwa n'umwami w'abami Ahasuwerusi. akaolewa na mfalme Ahasuwerusi. Iyo diplome yawe ade. Hiyo diploma yako Imana ade. ishoboye kwiha agaciro ugahembwa kuruta umurisansiye. Anaweza kapatia samani, unapata mshahara zaidi ya walisansi. Est-ce que je peux parler ici? Ndashobora kuvuga hano. Est-ce que je peux parler ici? Ndashobora kuvuga hano. Listen this. Umviriziki. Mfise umwana wanje nasenge agenda hanze. Niko na mtoto wangu niliombea kaenda Ejo nje. yanyandikiye message. Jana niniandikia Arambwira, message. "Daddy." Akanambia Daddy. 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 Aho nigiye Penye nimesomea. bavuga ngo umuntu afise lisansi yaho hantu Walikuwa wasema mtu mwenye na lisansi ngo hapo. nivyoroha ko aronka akazi. Eti sio rahisi apate kazi. Murabizi ko bivugwa mu university. Mnajua kama vinasemewa. Arambwira ngo kuri rya diplome nyene Akanambia kwa ile aha muri Swaziland hapa Mswaziland. nanguye kuba millionaire ngiri umwana muto. Naanza kuwa milionea ningali mna mtoto mdogo. Ya diplome nyene Ile diploma ile. aha mu Burundi badapfa Hata kwakira. Burundi hawakufi kupokea. Swaziland atanguye kuba millionaire. Swaziland anaanza kuwa milionea. Ya diplome nyene Ile diploma. wadepoje kuri Afrisele bakanga. Ulidepose kwa Kuri leo bagiye kuyakira. Kuri leo baada kuipokea. ya diplome nyene Ile diploma. wadepoje kuri Prince Regis baranga. Ulidepose ku process. Kuri kira hospitali bagiye kuyakira.
mpito wanaenda kuipokea. iyi Mana ihisemo gutanga agaciro, Wakati Mungu anachagua kutoa thamani, irakuduza mu kibanza utaruzi ko wadugiramo. anakupandisha mkiwango chenye hukujua kama Ndacavugana n'abavyumva bavuga ngo ndakumva prophet. Nangani naongea na wanasikia waseme na kusikia prophet. Ariyo reputation Imana iri kwirubaka ku buzima bwawe. Kuna reputation Mungu kuna Ariyo reputation Imana irubaka ku buzima bwawe. Kuna reputation Mungu kuna jenga. Mu muryango bavuze ko atacuvamo. Familia walisema kama utatoka imo kitu. Reputation ya Daudi, reputation ya Daudi bamwita agapeti, walikuwa wanamuita peti, kirigwa inyuma y'intama. anashinda nyuma ya kondoo. Ariko Imana ihindura reputation, lakini Mungu akabadilisha reputation, imuha gukubita Goliath, akampatia kupiga Goliath. wa undi bavuga ngo na gapeti, ule walikuwa sema kama ni peti, kichari inyuma y'intama, anaketi nyuma ya kondoo. Imana igaha reputation shasha. Mungu akampatia reputation. Kajeje gukata umutwe wa Goliath, alipomaliza kata kichwa cha Goliath, abagore baratangura indirimbo. wamama wakaanza wimbo. Sauli yishe igihumbi, Daudi ibihumbi 10. Sauli yishe igihumbi, Daudi. Indirimbo irahinduka kubera reputation Imana yamuhaye kuri 1 second. Wimbo ukabadilika kwa sababu reputation Mungu alimpatia. Can I pray for someone? Ndashobora gusenga ku Mungu. Mwikartie bakwise maraya, Mukartie walikuita kahaba. ugiye kwirukanira daimoni kwibarabara kugira ngo bamenye yuko you are fire. Pepo barabarani ili wajue kama Mungu alibadilisha. Ni waheza kwirukana iyo daimoni. Ukimaliza kufukuza hiyo pepo, bazotangura kuvuga. Wataanza kusema. Ulishaka kuwa mama pasitere. Ulishaka kuwa pasitere. Ndakubona. Ndakubona. Nakuona. Ugiye mu nzu. Unaenda mnyumba. Ahantu kanaka. Fasi fulani. Bakuvuze nabi cyane. Walikusema vibaya sana. Ushitseyo. Unafika huko. Uricara. Unaketi. Barakuramutsa. Wanakuamkia. Bagukengera. Wanakuzarau. Ubwo nyene. Hapo hapo. Umwana wabo. Mtoto wao. Yafashwe n'abadaimoni. Anakamatwa na urababwira ngo rindira gato. Unaambia subiri I kidogo. am a son of prophet of Jesus. Wait, I'm coming out. Umuvugishwa prophet of Jesus. Listen. Ubwo nyene urahagurutse. Hapo hapo unashima. Fire. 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 Babandi bakuvuze. Wale waliokusema. Bagatangura gushira amaboko. Wanaanza kutia mikono Bakumva kichwani. daimoni. Bakumva daimoni. Wanasikia pepo. Iriko irakoma induru. Iko inapiga fujo. Tubabarire mukozi w'Imana. Tusamehe mtumishi wa Mungu. Abakwise maraya. Waliokuita kahaba. Bagatangura kukwita mukozi w'Imana. Wakaanza kuita mtumishi wa Mungu. Mwizina. Kwa jina. Mwizina. Kwa jina. Mwizina. Kwa jina. Ndakunda Yesu. Napenda Yesu. Ndakunda Yesu. Napenda Yesu. Bamaze kumusuzugura. Walipomdharau abatwara ku musozi, akawabeba mlimani, ahantu hatari ibotike nimwe, fasi penye hakuna hata botike hata moja. Gumuza dadi. You understand this? Unaomba kiki? Ndakunda Yesu. Napenda Yesu. Bamaze kumusuzugura. Walipomdharau abatwara ku musozi, akawapeleka ku agerageza kuduga cyane, akajitahidi kupanda mlima sana. abona neza ko amabotike yose yaheze, akaona vizuri kama mabotike yote yameisha. Arababwira amaverse maremare cyane, akawaambia maverse marefu sana. abonye inzara bakubise, alipoona njaa inawapiga, avuga uno munsi muraza guhindura izina, akasema leo mtabadilisha jina. Mwaora munyita muranda mbao, mlikuwa mnaniita ubaji mbaho, uno munsi muraza guhindura izina, leo mtabadilisha jina. Atavugira mu gikorani, akasemea mkutano, murashobora kuza kubaronderera imikate, mnaweza mkawatafutia mikate. Oya mutama, hapana mzee, alimentation zose ziri kure, duka zote ziko mbali. Biblia ivuga ngo, Biblia inasema yabikoze kugira ngo abageze kuko yarazi icyo agomba gukora. Alibifanya ili awafanyishe mfano kwa sababu anajua cha anataka kufanya. None nacho mufise. Sasa hakuna cha mko nacho. Abivugira kuri podium. Akabisemea kwa madhabahu. Ari umuntu afise udufinga hano dukate. Kuna mtu yuko na tusamaki hapa na tumkate. Zana utwonyene. Leta uto. Hey! Hey! Listen. Umviriza. Listen. Umviriza. Aduga hejuru. Akapanda juu. Handi bavuga ngo bambone. Pale wanasema wanione. Murambona? Mnaniona? Kuri Facebook na kuri YouTube niyo dushira ibitangaza dukoreshwa kugira ngo bose bamenye yuko vyarahindutse. Umva, ni kuri Facebook na kuri YouTube niyo dushira ibitangaza dukoreshwa kugira ngo bamenye yuko tutakirisuguce twaramaze gutangura ibindi bikorwa na Jesus. Yesu aduga sozi like this. Yesu akapanda kumlima huu. Munzanire uwo mukate nga. Muniletee mkate hapa. Munzanire nizo finga. Muniletee hizo samaki hapa. Araziduza. Akazipandisha. Daddy. Inabidi aba banyagihugu bisaba yuko aba bantu bamenye yuko ntari umuranda mbao, bajue kama siniko umubaji, bamenye yuko shobora gucika boulangerie automatique, bajue kama naweza nikabadilika boulangerie automatique. Oh my God.
My God. Maana yake. Aramanura imikate. Akashusha mikate. Petero akasa umukate. Akikaza mkate. Atanze igipande. Akipara kipande. Agaruye amaso. Akirudisha macho. Asanga umukate wasubiye kuba muzima. Akaona mkate ulirudia kuwa ule mzima. Petero akabaza Yohana. Anauliza Yohana. Uyu mugabo twakora iki? Uyu bwana tulifata. Twari tuzi ko tuzomarama. Tulikuwa tunajua kama tutaaibika. Uyu mugabo ni boulangerie. Uyu bwana ni boulangerie. My God, my God. Imana igiye kuguha izina rishasha rikuzanira reputation shasha. Mungu anaenda kupatia jina lipya litakuletea reputation mpya. N'aba bantu bari mu bihugu vyo hanze. Na watu wako mu nchi za nje. Imana igiye kubasukamo amavuta ya deliverance. Mungu anaenda kuwamiminia mafuta ya deliverance. Ababatweze muzobabohora bazomenya yuko mubafitiye ubuzima. Waliowacheka mtawafungua, atajua kama mko na uzima ndani yenu. Petero aravuga. Petro akasema. Ibi vy'imikate ndabitahura. Ibi vya mikate ndabielewa. Uyu mugabo yiyita umukate w'ubuzima. Uyu bwana anajiita mkate wa uzima. Reka turabe ku mafi naho. Aida sasa tuone kusamaki. Akasifi. Anakata samaki. Atanze guca. Akitoa. Asubije amaso. Akirudisha macho. Asanga ifi yabaye nzima. Anaona samaki imegeuka nzima. Listen. Umviriza. Biblia ntivuga ko. Biblia isemi kwamba akisenga ngo vyace bigwiraho nyine. Bangalia naomba bikafika binajaa. Vyagenda bigwira uko batanga. Bilienda binajaa gisa natoa. Ya. Petero akasifi. Petro anapokata samaki. Agatanga. Anapanda. Ahindukira kwa Filipo. Anapindukia kwa Filipo. Filipo. Mubagenda sindimwo. Wenye wataenda simo. Singisubiye ku kiyaga. Sitarudia. Uyu mugabo ni poissonnerie. Uyu bwana ni poissonnerie. Amafi ayagwiriza mu maboko. Samaki anazijazia mu mikono. Imana igiye kukugirira neza. Mungu anaenda kufanyia vizuri. Ndacavugana n'uvyumva vuge ngo ndakumva prophet. Ngani naongea na mwenye nabisikia sema na kusikia prophet. Handi nyene bavuze ko atacuzova. Pale walisema kama hakuna cha utatoka. Imana igiye kubemeza yuko ari ikintu kidasanzwe wavuyemo. Mungu anaenda kuwakubalisha kama kuna kitu kisio cha kawaida ulitoka hemo. Ari gihe. Kuna wakati. Oh my God. Thank you. Ari gihe. Kuna wakati. Ari gihe. Kuna wakati. Babaza ngo ari umuntu ari hanze. Wanauliza kuna mtu kwa nje. Ngomba kugira mariage. Nataka kufanya harusi. Izina ryawe bakarisimba. Jina lako banairuka. Kubera ko bibuka ivyo wakoze. Kwa sababu wanakumbuka yenye ulifanya. Muri nondwi. Mwa hii wiki. Ari akanimana igiye kugufyondera. Kuna kakitu Mungu anaenda kukufinyia. Muri nondwi. Mwa hii wiki. Ari akanimana igiye kugufyondera. Kuna kakitu Mungu anaenda kukufinyia. Kagiye gutuma bose bahindura izina. Bose bahindura izina. Anaenda kutuma wote wanabadilisha jina. Wote wanabadilisha jina. Abavyakiriye bavuge ngo I receive prophet. Wenye wanawakia waseme I receive prophet. Urana hivyo ndiko ndavuga. Unaelewa wewe niko nasema. Ari ibintu kwishure bahora oh my God. Kuna vitu ku masomo. Ari ukuntu bakwita kwishure. Kuna gisi walikuwa wanakuita muri nondwi. Umwana azogwara kwishure. Mtoto matagwa. Cyangwa fatwe na daimoni. Wala akaba ni wewe uzomukiza. Ni wewe utamponya. Amazina yawe agiye guhinduka kwishure wiga ko.